Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu alal habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan wajhikal karim. Warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min intik rahmatan tuni bi rahmatika amman siwak amma ba'd. Pada video kali ini kami akan melanjutkan ngaji kitab Riyadul Badi'ah, kitab karangan Syekh Muhammad bin Sulaiman Hasbullah. Kitab ini menjelaskan tentang ilmu fikih mazhab Imam Syafi'i. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Kitab sholati aihada utawi iki iku kitab kang jelasake salat. Di video kali ini kita akan membahas tentang kitabus shalah. Farada was mardana sapa Allah ala hadhil ummati ing atase ikilah umat. Mardana fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina wa lailatin lan wengi. Khamsa shalawatin ing 5 pira-pira salat faqat mangko bloko. Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan pada umat ini, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu hari satu malam mewajibkan apa? Mewajibkan 5 sholat saja. Sekarang 5 sholat saja itu apa? Wa ya utawi khamsus sholawat iku al-dhuhru iku sholat duhur, wal asru lan iku sholat asar, wal maghribu lan iku sholat maghrib, wal isya'u lan iku sholat isya, wal subuhu lan iku sholat subuh. 5 sholat ini ialah satu adalah sholat duhur, sholat asar, sholat maghrib, sholat isya, sholat subuh. 5 sholat inilah yang Allah Subhanahu wa ta'ala wajibkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di satu hari satu malam. Andaikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan kesunahan-kesunahan yang lainnya, cukup melakukan 5 sholat ini sudah cukup. Karena konsep fardu, apabila kamu meninggalkannya kamu akan mendapatkan dosa, dan apabila kamu melaksanakannya mendapatkan pahala. Wala tajibulan ora wajib opo khamsus sholawat utawa opo sholat ila ala muslimin kejaba ing ngatasi wong muslim al-balighi kang balik al-aqili kang duweni akal, at-tahiri kang bersih utawa suci minal haidi saking haid wa nifasi lan nifas. Ba'da dukhuli waqtiha ing dalem sawise manjing waktune sholat. Tidak wajib melakukan sholat setelah masuk waktunya sholat, kecuali orang tersebut kategori orang yang muslim, orang yang baligh, orang yang mempunyai akal, orang yang suci, atau orang yang bersih dari haid dan nifas. Walikuli sholatin lan iku tetap kedua sholat minha sangking khamsus sholawat waktun utawi waktu mahdudun kang dilanggeri. Setiap sholat, entah itu sholat duhur, asar, maghrib, isya, subuh, itu pasti mempunyai waktu, mempunyai batasannya. Kapan waktu masuknya, kapan waktu keluarnya. Waktu duhri nuli utawi waktune sholat duhur iku min zawali syamsi iku awit saking lingsiri srengenge anwasati sama saking tengahé langit ila ayazidatu makayin to punjul apa dilusai apa ayang-ayang suci-wici alam mislihi ing atase pepadane syak ba'da dilil istiwa'i ing dalem sause ayang-ayang sing wujud ing dalem waktu istiwa. Lantas waktu sholat duhur itu kapan? Waktu sholat duhur itu dimulai dari tergelincirnya matahari atau istilahnya zawalus syamsi. Zawalus syamsi itu kapan? Zawalus syamsi itu waktu di mana matahari itu berada tepat di atas kepala kita. Namun matahari itu menuju ke arah barat. Istilahnya sudah berjalan ke arah barat. Terus itu mulai waktunya sholat duhur. Sampai kapan? Ila ayazida dhillu syai' ala misli ba'da dhilil istiwa. Sampai batasan waktu sholat duhur itu sampai bayang-bayang suatu benda itu melebihi dari benda tersebut, ditambah ayang-ayang atau bayangan yang berada di waktu istiwa. Yaitu waktunya sholat duhur.
Waktu asri utawi waktune salat asar iku minaziyadati, iku awet saking munjuli utawa ngluwi ala dilil misli ing atase ayang-ayange pepadan ila ghurubi syamsi tumeka marang surupe srengenge kuliha ya sakabehane sames. Waktu salat asar setelah habisnya waktu salat duhur ya, terus sampai apa? Sampai terbenamnya matahari secara keseluruhan. Itu waktu sholat asar. Waktu sholat maghrib itu kapan? Waktu maghribilan utawi waktune sholat maghrib. Waktu maghribilan utawi waktune sholat maghrib iku min tamami ghurubi syamsi, iku awit saking sempurnane surupe srengenge hatta ya ghiba sehingga ilang asyafaku apa meko al ahmaru kang abang. Waktu sholat maghrib ialah dimulai dari sempurnanya matahari tenggelam sampai hilangnya mega merah. Itu waktu sholat maghrib. Waktu isya utawi waktune sholat isya iku min maghribi syafaqi, iku awet saking ilange mega al ahmar kang abang hatta yatlu sehingga muncul awal fajri apa kawitane fajar aswadiki kang teman. Waktunya sholat isya itu dimulai dari tenggelamnya atau hilangnya mega merah sampai munculnya pertama kali fajar shodiq. Awal atau permulaan munculnya fajar shodiq. Waktu subuhi utawi waktune sholat subuh iku mintulu awalil fajri, iku awet saking muncule kawitane fajar aswadiki kang teman hatayat lu sehingga muncul apa awalus syamsi apa kawitane matahari. Untuk waktu sholat subuh itu dimulai dari munculnya pertama kali fajar shodiq sampai munculnya matahari. Itu waktu sholat subuh. Itulah waktu-waktu sholat 5 yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Intinya antara sholat duhur ke asar ya, sholat duhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, isya ke subuh itu waktunya terus sambung ya. Keluarnya waktu sholat duhur masuk waktu sholat asar, keluarnya waktu sholat asar masuk waktu maghrib, keluarnya waktu sholat maghrib masuk waktu sholat isya, keluarnya waktu sholat isya masuk waktu sholat subuh. Yang menjadi beda antaranya subuh sama duhur, di situ ada jedanya. Selain itu waktunya berurutan. Tidak boleh kamu melakukan sholat duhur sebelum waktunya ataupun yang lainnya. Pokoknya harus sesuai waktunya. Wala qada lan ora ana qada iku wajib alal kafir ing atase kafir ida selama ing dalem nalikane manjing Islam sawa kafir ilal murtad kejaba wong sing murtad. Tidak ada qada yang wajib dilakukan bagi orang kafir yang di situ masuk Islam, kecuali orang tersebut kategori orang yang murtad, dulu pernah masuk Islam terus keluar dari Islam baru itu masuk Islam lagi, maka masa yang ia menjadi murtad selama berapapun itu wajib diqodoi. Baratnya A murtad selama 2 tahun ya, selama 2 tahun itu orang tersebut wajib mengqodoi sholatnya. Wala alal majnuni lan ora wajib ing atase wong sing gila, wal muhma aleh lan wong sing ayanan, wasakrani lan wong sing mendem ba'da suhuwihim ing dalem sawise warase mengkono-mengkono majnun muhma aleh sakron ila ida ta'adu kejaba ing dalem nalikane sembrono sapa majnun muhma aleh sakron bidzalika kelawan mengkono-mengkono majnun muhma aleh sakron. Wala ala shaghiri lan ora wajib ing atase bocah cilik ida balagha ing dalem nalikane balik sapa shaghir. Begitu pula orang yang gila, orang yang punya sakit muhma aleh atau orang yang ayan ya, terus orang yang mabuk tidak wajib mengqodoi sholat setelah ia sadar, kecuali dalam gilanya terus ayannya serta mabuknya ini didasari dengan
sengaja atau sembrono. Semisal A meminum obat, melakukan suatu hal meminum obat yang mana obat tersebut semisal bisa mengakibatkan gila, terus dia meminumnya. Maka selama dia gila gara-gara minum obat tersebut, itu kan namanya ta'adi sembrono, atau istilahnya sengaja melakukan hal-hal yang menyebabkan ia gila. Maka ia wajib mengqadai selama sholat yang ia tinggalkan ketika gila dengan sengaja. Begitu pula mabuk, terus mempunyai penyakit ayan yang dilakukan sengaja. Pokoknya kalau dilakukan sengaja dia wajib mengqadai sholat yang ia tinggalkan. Wala ala shaghiri idza balagha. Begitu pula tidak wajib qadha bagi anak kecil ketika baligh. Jadi sholat yang ia tinggalkan sebelum baligh tidak wajib hukumnya mengqadai sholat yang ia tinggalkan ketika ia kecil pas waktu baligh. Jadi pas baligh ya, ketika baligh itu sholat sebelumnya itu nggak usah diqadai atau tidak wajib diqadai. Wa yajibu 'alal aba wal ummahat wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat. Wal afu minkum. Ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi